Mba'éichapa, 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 mba'éichapa! Maitei rory enterovetéva che renduharakuérape! Kóina ñañepyrũjýma ñane rembiapo ko aragua ha'éva hína Ka'ay ha Torã lo mitã! Mba'éichapa! Mba'éiko ñane ko'ẽjoaitemi hína? Aníkena la ñande rovapire cha'ĩetereíti he ñambohasa'asákena No, ñande pochy mimiánte oĩ, upéva ndaha'éi ete problema hína. La problema la ñande pochy pukuetei ove, upévantema ñaneiporãvéima. Ha la pina no, ha a veces ko ñane ko'ẽ, na, la ñande arroz elaborado-icha, ha naneko'ẽi nde pirépe, ha'etéva hína, Ha upéicharõ mba'émo oiméne la ojuhu ñande la la ñande ruvy ndocircula porãi mba'éne he'i oĩvo alguno. Ani oĩ ñe'ẽ che ke che ruvy ne'ẽ ojupipa che rovái he'i oĩ. He'i gua'u no ani oĩ ni oikuaaséi mba'eve hína upéicha. Ki'ĩ porãnte. Ha la pinta che rike che ryke'ykuéra Ha no ha upéicha ko he'i la alguno neiko'ẽi neiko'ẽi fulano hína. Ha che a veces sapy'ánte lo mitã ja he'íma nde pastor medio ne piretón he'ína he'i vai che he'i. Ha la pita no ha de todo la carácter humano pues amigo no ser humano ya estamos lleno de emociones pues. Ha a veces ñande ñaneko'ẽ he'íva ku che ndaha'éi che epilla vai oguẽ hína máva. La che voréoi hína he'i tio, ha ke tombovoréo he'i chupe tio, pya'etei oñealinea. Ay, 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 chalón, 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 py'aguapýke enterovete ave g̃uarã, ha ñande puhoe ha'éva hína WhatsApp pegua péa. Radio WhatsApp, más 595 985 162 975 ñande pumbyry popegua, ñande recha ta'anga ryru lo mitã video-pe ñande recha. Iteléfono guiéntema ñande recha lo mitã ha ñane rendu, umícha memetéina ko'ág̃a. Héẽ, ha chéngo aimo'ã nde eguapýta ha ahecháta la eguapy ha reñe'ẽ, he'i la oavri lo mitã la video-py la ka'y ha tora. Ha ahendúko la añe'ẽva aguapývo hína ja nachehecháiteko la en vivo, héẽ. Ha oĩko che foto'imimi upépe oaparese, héẽ. Héẽ, lo mitã-py aimo'ã che aguapy che corbatita ipáta upépe añe'ẽ hína, che corbata ko'ág̃a ja ndaikatuvéitama añe'ẽ hína. Upépe ja ñaproblemátama porque Campesino ko ndoipurúi avei umi mba'e. Añepysãnga ajekupyli'a che corbata mba'e pepukapáta che. A la pina. No, Pastor Sergio sí ha'e ahecha jire icorbatita ipáne. Ay, chukito. No, iporãmimíko sapy'amimíko ñamoĩva umi mba'e. Ha'etéma hína. Ñaime Facebook-pe, hablando de Pastor Sergio, ojapo ha'e ñande la ta'anga recha'ikuéra, ta'anga ku'e'ikuéra, héẽ. Ha jahupi Facebook-pe, jahupi YouTube-pe, ñaime mba'éicha tiko Google-pe, Messenger-pe mba'émbo, héẽ. Ha la pinta opaipireínema che mongorrepáigui. Oĩetéma ryke'y Sergio, Pastor Sergio, Roe Sergio, aguyje ndéve g̃uarã. Jaguémante toseíta ne bendeci mba'ete porã che ryke'y. Ha'ete veráma. Oĩetéma upéicharamo jajepytaso jahávo hína Gálatas capítulo 5, verso jaikéma piko jahávo verso 20, 19 jaikéta. Oĩetéma. Edición número 73 lo mitã. Eh. Maliciado mo 80 ta ko Gálatas nevaro. Eh. Ya aipyguarapáma jahávo capítulo 5 hemby ñande 6 al 18. 18 versículo un capítulo reko. Y bueno, jahecháta moõive oñeg̃uahẽ. Mba'éiko lo mitã orukárã ñande la imensajito, pescribína, mba'épa peipota la, porque opátama ko la estudio de Gálatas. Péva ko ojejiure akuépy ko Gálatas estudio ha aña añanima ha ajapomícha. Heta ko che batalla, ndaha'éi ko fácil lo mitã. Pévango peẽngo ndapeikuaái la cada predicación, cada emisión aguapýta agrava hína ápe oreko ijistoria, oreko ilucha, oreko la iñasaña. No, tremendo hína ko'ã ko ndaha'éi hína la ndaha'éirõ por llave la eguapýta ndema ejapo ha eg̃uahẽta hína kua ko capítulo-pe ha no heta la lucha oĩ. Impresionante ndaperoviamo'ãi mba'éicha la oĩ pe potestad de la tiniebla ndoipotái ko'ã ojekuaa chamígo. Ndoipotái ojekuaa ha hetáma opáy, hetáma opáy. Gloria a Yahweh, javy'a chamígo, ñambotuicha, ñambohory pe Ñandejára Yahweh réra. Héẽ, ovale la pena no ha upévare ko la lucha oĩeteígui, porque opáyta hína lo mitã. Héẽ, añehenói, añemensajea. Héẽ, opáguio lado. Ya lo mitã ndoikuaasevéima mba'eve, ko'ág̃a nahakate'ỹvéima la religión ha la congregación-re. Ko'ág̃a he'i lo mitã pe Ñandejára Yahweh palabra la ñaneakate'ỹva mbora'e he'i. Aréma oĩ he'i la oreakate'ỹ rei la religión rehe. Sí, porque oĩ alguno oproivi chugui ipastor guatamína hína. Oproivi chugui la ipastorkuéra, la pono la iliderkuéra ani véma ohendu ko'ã mba'e ti he'i. Ndaje ko'ã mbo'e vaipágui he'i. Péro ha'ekuéra opilla nahániriha. Sí, mba'éta ha'ekuéra ohendu oheka la Biblia ha oho ombo'ese la ilíder espiritual-pe ha la ótro ndorresiviséi chugui porque oĩ vaipa ndaje. No, ndaha'éingo la upéva. No, no. Pévango ndo, no, ndohejaséinte hikuái la idoctrina, ndohejaséinte hikuái la icomodidad-kuéra, pévape ko heta mba'e okambiátagui. Ha opytánte upéicha. Ha entonces mba'e ojapo alguno, oĩ ojerretira la icongregación-gui chamígo, héẽ. Ojerretira porque ndojeaceptái chupekuéra la péa ko mandamiento ndaje ko noñecumplimo'ãi, ndaikatúi ñande ñacumplívo. No hay caso alguno la ipastor nontendemo'ãi oĩ. Impresionante chami. Ha bueno, mba'éta ja'éta upéva la lucha. Upévare oĩko péva ko ticolador oĩ kóva ko estudio. Eh, péva ko ticolador ta hína, péva ko heta, heta pe omoakãkuchúta ja'e oĩngo kuri. Y bueno, fuerza, ánimo lo mitã, ánimo los hermanos, las hermanitas, y lucha hína hermano kuéra. Este, la peñemosẽ la pene congregación guingo upévango ndaha'éi mba'eve hína. Kuimba'éngo penemosẽ haitýgui, héẽ. Ndéko jague nemosẽrõ haitýgui la ndevy'avéima, héẽ. Pépe la jague nemosẽrõ haitýgui, lo mismo que nde ti pajarito'i enase ramo hína, ndejepovéi ha nemombo yvýpe hína. Héẽ, upépe hendy. Héẽ, péro jague ndojapomo'ãi upéva porque nde péa ko mba'e rerovia haguére eñemosẽvo la ne congregación ndofaltamo'ãi oĩnte nde mba'eve. Ani eroviáti la aipo eñemaldecíta que ehóta infierno, que no, eso es mentira. Ndaipóri la Biblia pegua. Nde erovia haguére la verdad ha esegi haguére la verdad, eñemosẽrõ peteĩ religión-gui, ani reñemondýiti. Upéva pe maldición ojapíva nde ári oñeanula en el nombre de Yahshua HaMashiach, che adeclara ha ora ajure Yahweh pe Papá querido Yahweh, eanuláke pe maldición ojejapíva ko'ã che hermano-kuéra hína oñemosẽva térã osẽva hína mi religión peguágui. Kóva ko verdad oikuaa haguére, Papá. Ha ebendecíke chupekuéra, toñemotĩ umi omosẽva'ekue chupekuéra. No, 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 péva péicha hína ryke'y. Ha che pofortalece, aikuaa oĩha ko problema-pe, are'íma oĩ péicha. Héẽ, ñañepyrũ ramo ramo gua'e okalmákuri, pero ko'ág̃a lo mitã aikuaa jeýma mba'éichapa hína aja. No, iformál ko heta ko la opombodeviase jey, ha che ko ahendukárõ peẽme la audio, che ko ojeruka la audio. Mba'épa la oje'éva chupekuéra hína la ko'ã orovia ko'ág̃ape, ko'ã okumplise la mandamientokuérape hína. No, la ahendukávo peẽme he'i, no hermano, péa del diablo he'i oĩko che impresionante ngo. Qué bárbaro, o sea, qué vergüenza. Y pero bueno, este, fuerza, ánimo los hermanitos, ya avanzata. Ñaterminárã péa jejure Yahweh-pe jajapopa hag̃ua péa ko estudio oñondiekuéra. Ha che aikuaa, kua ko, ko'ág̃a oĩ oĩ la bendición hína. Ahecháma oĩ la bendición hetaiteíma los hermanos omombe'u la ibendición. Pero jaseguírõ juntos ha ña, opermitírõ Yahweh ha ñag̃uahẽ hasta capítulo 6 versículo 18 opávo Ha jarovia porãvo ko'ã mba'e jatopárõ la verdad ko'ápe, che ha'e peẽme la bendición ochororovéta. Así es que fuerza, ánimo. Ani pende kyhyjéti. Toda pende amenazáta he'i la he'íva peẽme la pende líder taha'e ha'e religión-gua. Ani pekyhyjéti. Aníti. Tranquilo. Peẽ perovia ko he'íva la Biblia-pe, ani la hombre he'íva. Héẽ, Yahweh nandereitýi la haitýgui. No, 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 ndaha'éi péicha hína. Héẽ, ha'e nemongarúta, ha'e nemantenéta, ha'e nevendesíta, nde neresãita. Ndofaltamo'ãi ndéve, ani jepy'apy la he'i'akue ndéve la umi líder-kuéra pochýgui ha výrogui, nontendéigui ko'ã mba'e oñembotavýipa, jandeikuaavéima. Péro noñekumplimo'ãi la isupuésta maldisionkuéra famóso péva la ne esẽrõ la irrelihióngui ajéko ndañojevolea porãvéima, ke nde esẽrõ ko'águi jaehóma perdido, ke nde péa, ke nde amóa, nambrena, umi ko jajapóva. No, nahániri, ndaha'éi la upéicha hína. Péa ã persona ojedesidía ha osẽ la irreligióngui ha ojapo hag̃ua ko oĩhaichaite ko Biblia ndaipóri maldición. Pa la ikuaa porãite lo mitã. Ha'etéma jaike upéicha Gálatas capítulo 5 no amyangekõi'imínte ko'ã anima porque este oĩhína oiko la guyryry'i pero para bien upéva. Koti ha'ete ku lo mitã ojetopáti sedásove ha upépe ko pe sedáso kuáigui ho'áta la este elegidokuete ha opytátami ha varácho. Héẽ, umi nontendeséi oñembotavy oporoamenasa, oñemombaretéa, héẽ, ndoikuaaséi a la verdad, umíva opytáta pues, ha la escogido ohasáta hína, héẽ, ojejohéita oho oñaiku'i porãta hína, héẽ, a la pinta grano, vaicha tio, harina seleccionada, héẽ, ha umi otro opyta irorakue, a la pina ya. Gálatas capítulo 5 versículo 19. Penemandu'ái vove capítulo 5, 18 mba'éicha lo mitãme ojora, osea, impresionante he'i la upépe piko ha'ekuéra oimo'ã la mandamiento la nokumplivéima mo'ã, he'i. Ko'ág̃a ñaiméma guiado por el Espíritu Santo he'i ha la ñande nañakumplírõ la léi ngo lo mitã oimo'ã he'i upépe kuri pe 5, 18. Ni ndaha'éi al revés mbora'e lo mitã. No, péicha año ontende lo mitãcha. Omaña porã pe Bíbliare ha che ha'e oĩva che peẽme. La uno guive ñañepyrũrõ orendie junto jaha ha cada día esegi ko estudio, pe ojeexplica vove oho, ko'ág̃a che aexplica rentendéta más fácil-ta nde. Pero anínati la ejatravesa ko parte final la orei mba'e ehendu ha epo voi oĩ ojapóva upéva aĩ. Ha'e ndoikuaái la oñepyrũmbýgui mba'éichapa ha'e ohendu ndéma ko ipahague lénto ha oñepyrũ ipochy, ha'e omboliga hapichápe anive hag̃ua ohendu, omboliga hapichápe ha'e oheja hag̃ua, osẽ hag̃ua katu nambréno. Péro heta oĩ la ontendéva upéva la javy'a. Entonces, versículo 19, 18 pe tio mba'e he'i Pablo, apóstol Pablo, la oiméramo añete peẽ pe peguata la Espíritu Santo ndive hína, upéicharamo napeiméi léi popohýi poguýpe he'i. Ah, no, ndaipóri penendie castigo, la léi nopenamo'ãi penderehe, tranquilo. Ha upéi py he'i versículo 19 he'i, ha oñemanifestáko hína la ojekuaa porãko la upe yvyporakuéra ndoikóiva la Espíritu Santo ndive, la yvyporakuéra nokumplíriva la mandamiento he'i. Upéva ko hesakãiterei hína la hekove he'i, pe yvypóra ijuru okauturénte la ohayhúva la Ñandejárape hína ko upéva hína. Manifiesta son la obra de la carne he'i, máva la obra de la carne, mba'e la obra de la carne. Upe ndorekóiva comunión Yahweh-ndi, pe yvypóra nokumpliséiva la mandamiento. Mba'e ko'ã ojapo he'i? Oadultera he'i. Adulterio, fornicación. Mba'e la diferencia entre adulterio y fornicación? Adulterio ko ñande emendáma ha eiko ekatichea ápe upe ótro, upéva la adulterio hína. Ha fornicación katu la nde emendái, pero reiko ekatichea ápe upe ótro, la misma, la, el mismo pecado upéva, el mismo pecado. Ko'ág̃a ne irũ peteĩnte ñamopeteĩnte lo mitã. Ani la este ñembogallito ha de aquí para allá ha ou nde ári la tye raku hína. Ha péi he'i péango inmundicia ngo he'ise impureza. Ñande jaikuaa la impureza espiritual, jaikuaa la ñande cuerpo ocontamina umi alimento kuéra aja. He'i porã ñande Levítico capítulo 11-pe he'i porã ñande mba'e tembi'úpa ja'u va'erã. Ha jadesobedecéramo ha ja'úramo la tembi'u noĩri permitido, upéva he'i, upéva ñande nañañeme'ẽi porãi en cuenta he'i, pero ñandéngo he'íngo Primera de Corintios 3:16 ha 6:19-pe he'i ñande templo del Espíritu he'i aja. Ha la ñande ña, ñandéve peteĩ jamoĩ chupe peteĩ ñañeimahina'imi ñande peteĩ tupao oĩna potĩ vera, santo oĩna. Ha la Yahweh ijespíritu santo rupiénte oikóva ñande pype. Péro he'i nde rejarramo he'u pe tembi'u prohibídova, pe animál prohibídova, pe kure ro'o por ehémplo upéva prohibído. Ha upéva nde he'ũramente he'i lo mísmo ke ejarra emoinge pe ytýpe nde tupao guasúpe hína he'i. Mba'ére? Pórke upéva okontamina, upéva ko naiporãi, upéva ko prohibído. Mba'ére upéva? Pórke he'i ñande okontamina, inmundicia he'i ñandegua. Yahweh oikuaa mba'érepa ome'ẽ la orden la pono ja'u umi ami alimento. Pemañamína lo mitã. Este Levítico capítulo 11. Malicia ko pe versículo 7 ivi oĩna la kure ro'o ndaja'úiva, kure ndaja'úiva. Ha heta animal oĩ la había sido ra'e. Ha lo mitã umíva nopenái ha oho'u, ho'u, ho'u umíva ha mba'e ko'ág̃a la problema, ocontamina chugui no solamente la ijespíritu, o sino avei la huguy, ocontamina chugui la isalud. Sí, la mba'éicha tiko hasypa lo mitã, hasyvaipa. Hetaitei mba'asy oreko umi ami mba'e aja. Ha entonces naiporãigui la había sido ra'e umi oñekonsumi ha'e. Entonces umíare la he'ípy la upévape lo oĩta olee ko'ápe he'i. Debe olee he'íva ku apúrope olee ha nointerpretái la he'íva. Manifiestas son las obras de la carne que son adulterio, fornicación, inmundicia, laxivia he'i. Héẽ. Ha pe mba'éta he'ise umíva, mba'e la inmundicia, impureza. Nde, pe Nuevo Testamento hína. Pablo he'i, ha mba'e la impureza, pe alimento prohibido, upéva. Nde nde'ui'arã ha he'u upéva la impureza, impuro, noĩri puro upéva. Bueno, upépe jaheja. Upéi katu mba'e otra cosa he'i, inmundicia, upéva impureza hína ja, inmundicia. Ha upéi he'i a la pinta péva ijetu'ulénto pe laxivia. Alguno pe laxivia no, no, nointerpreta porã, jahechami, jaheka porã, ñamombe'u porã ñande rapichápe mba'épa he'ise la laxivia. Obra de la pecaminosa inmoralidad sexual, adulterio, impureza, fornicación, impureza, ah, mira, libertinaje, a los malos placeres, laxivia. Ah, eme'ẽtei gusto la nde cuerpo-pe ha eheka ya libertinaje, placeres, umiakuéra. Y qué va, 5, a ver jahechami ko otro versión-pe mba'épa he'i, fornicación, desenfreno he'i aive, laxivia, desenfreno nde ejejokói che. No, ha'e ndaipóri ojokua chupe, ha'e omanda ijehe che, ha'e oikóta, che a'use ha'úta, che aikoseháicha aikóta. Upéva peteĩ desenfreno total, upévape ijapaitéma. Ndorrespetavéima mba'eve upéva, ni la ho'úva, ni la mba'éichapa oiko'arã moralmente, educativamente ha mba'e oĩ, alguno oipillamo oĩna. Mba'éicha imaleducado oĩ, pillamo oĩna mba'éicha alguno inmoralmente oiko, ndorrespetái mba'eve. Ndorrespetái matrimonio ajeno, ndorrespetái ni imatrimonio, ni ha'e ndojerrespetái, ndojerrespetakái. No, chamígo. Oikéma umi inmoralidad sexual kuérapema. No, por favor. Umíva he'i, mba'e ahecha, mba'e obra de la carne, mba'e he'ise la obra de la carne upe nokumplíria, nokumplíria la mandamiento, porque upéicha kuri ñande jatopa he'i ñande hína kuri el apóstol Pablo ma oĩ ñañemongetáva guare allá. Que la Romano 8 capítulo 7, versículo 7, versículo 8 pe he'i la carnalekuéra ha'e umi ndojesujetái a la ley pe ha ndikatúi avoi he'i. Pa la carnal he'i. Ha ma ápe mba'e áre ñañemongeta hína, ápe jañe'ẽ hína umi ndoguatái a ley pe. Nokumplíri la mandamiento ko hína ko'ã, upévare ngo la he'i, mba'épa la ojapóva, aja, adulterio, fornicación, ãngo, ãngo pecado, ãngo violación de la ley hína, cháva hína, impureza, desenfreno en toda área de la vida, laxivia, idolatría, bárbaro, cha, idolatría. Ja hetáma ñañemongeta, ñamyataindy de aquí para allá cualquier ta'anga'i, jajerovia hese porque jajerure chupe cosas kuéra, umía kuéra. Hechicería, héẽ. Oho oityka prueba, oho ojapoka paje'i, oho la, este, mba'éicha tio astrólogo kuérape, umía hína. Héẽ. Ha la o'ã ojapóva tu peor. Héẽ. Ha upéi atui oheka contrario he'i. Héẽ. Ndohayhúi voi pe hapichápe oñakontrariasénte, oĩ enemistades. Héẽ. Y oĩ ipleitítova. Héẽ. Oheka la pleito, oheka lío he'i. Héẽ. Upéva oĩna upépe, pleito. Ha celo, ndi péako pecado, jaikuaa upéva celo pecado. Maimína versículo 20-pe oĩna, entre la obra de la carne. Celoso, no, ani oĩke, ni aníke, háke no, porque upéva ichíko, no, porque upéva no, ne machete jeýma hína, no, háke, péa amóa, no, ombyepotíma atu, aníketi, no, ivaietégui upéva, bárbaro. Ha umícha entre paraguayo aja, ipuvai'imíva aja la ñane ñe'ẽpe, Pero lastimosamente pe oiko, no, máigo oñe'ẽ nde, máigo péa, moõipi ou, mba'éigo he'i nde, Algo péa hína ajeve ne ñe'ẽ Iko'ẽ vai oĩ ipareja aja oiméne hye ha hye rasy mba'e ha noñe'ẽi chupe ha upéva no péva quién sabe mándiva ndaha'éi ku fulano hína péva fulano ri'a je'i repote jaikóma ja upépa jaikóma la camorra no celo takate'ỹ vai rasa no iporãko la ñane kate'ỹ la ñane irũve ko mba'e tekóta jambojapáta cuando oĩ ahéndeva Ivaieteíma la umi che jeiko. Cualquier cosa ndéma ha'e upéva ha'e irrival hína. No, a las pintas cualquier dibujo'i ohecha hína pe cuaderno-re oĩva, no, péva ha'e ndéme la che rival foto hína. A la pinta cha. Iko asyeterei aẽvo la péicha. Ah, demonio che omaneja chupe. Ah, jarrenuncia va'erã lo mitã, jajerure perdón, jajerure socorro jaguépe ojei. Ah, oreko espíritu, ah, entero mba'e ko'ã pecado ojesita, siempre oĩ peteĩ demonio hapykuéri. Katuete upéva. Eh, pe adulterio, eh, eiko epersegui, nde emendáma epersegui jey, eh, okápe la kuimba'e osea kuña. Eh, osea epersegui ména ajeno o tembireko ajeno. Ah, demonio oĩ nde akã kotýpe lekaja. Eh, ha nde kuñakarai, kuñataĩ. No, falta je hora kyra porã nde, nde eñentrega jaguépe ko'ã naiporãi, ha nde raháta hendyhápe. Ndopa porãi ko'ãichagua, nunca ndopa porãi oĩ vaípy. Ha violación de la ley, pecado-py. Mba'éichata ha opa porãta. Eh, mína che, mba'e, mba'e bendición-ta orekóta la ko'ã ojapóva. Eh, mína nde barro. Eh, iras he'i. Mba'éiko la ira, pochy vai. Eh, contienda, mba'e la contienda, las pintas ah, cada rato, cada día, cada momento oiko vai hikuái. Ag̃aite ág̃a ag̃avépe hína ombohasáta paleta hína iñoñondive. No, no, no oheka voi lado ijahesetei voi. Disensiones, ojedividietei, que acá mate la división. Ndaipóri unidad en pensamiento, no porque nde ere péa, no porque che ha'éa la ovalea, nde eréa ndovaléi voi ha nambrena. Ha upéva tu herejía. Mba'éa la herejía he'ise? Herejía ngo por ejemplo embo'e vaipa, erovia vaipa, nembo'e lo mitã nde ere'ỹarã cosa ndaha'éiva verdad, ha la herejía. Embo'e pa religión-pe oĩ hína. La mayoría la religión oipurúma, por ejemplo angete ja'e he'iakue hína pe hapichápe la osẽrõ upégui oñemaldecitaha ke ndojere porãmo'ãiha chupe mba'eve la osegítarõ kua ko enseñanza ñande jajapo. Upéva herejía. Mba'ére? Porque upéva no ndaha'éi verdad, upéva peteĩ mentira. Péva peteĩ oipuru hikuái la religión, oipuru la Biblia he'i hag̃ua ha'ekuéra oipota, péro realmente no no ndaha'éi upéva la mandamiento ko oĩva ni upéva nde'íri ni una parte ndajatopái. Aja, este, ha ke jahechami ápe celo, ira, contienda, disensiones, sectarismo, mba'e la sectarismo? Ojedividi ha oforma grupito. Ha opu'ã otro grupo kóntrape. Amína. Ha upeichapaite lo oĩta ko'ág̃a. No, porque ñande la la verdad, porque ñande ja'éa la ovalea, no umi otro satánico. No la che partido político la ovalea, no péamo otro japucho, no la pe. Todo es división, todo es grupito, grupismo, grupito, grupismo. Ñañeha'ãgui la umía, por ejemplo, ñahecha ñasẽ ñasẽ umíagui allá. Jahechami envidia, pa jaikuaamo'ĩna la envidia mba'éva. No ha pe ere hengo pe ojavýva he'i'ỹarã noĩ porãiva pe kuatia Ñandejára kuatiañe'ẽme. Ha ha'e ombojere igústope ha he'i ombo'e vaietei voi, tuichaitei voi ojavy. Ja'e chupe upéicha mba'e aja. Exactamente. La pe bueno, mba'e tio moõ japyta envidia, envidia jaikuaáma ja. Ha'e la envidia ngo pe otro orekóva ha'e orekóva avei. Oipotaiterei. Hasy oĩ chupe la otro oreko oprogresa ojevolea porã chupe ha'e oñeno pensando katu voi oke. Hasy katuete voi. Ha upéva a lo mejor hi'ã chupe hína pe otro ndorekói voi la ojapóta alguna cosa hína oñembyai hag̃ua pe otro porque y vos sabés que hay persona de tan envidioso que es, oho che a la hechicería-pe, na'ápe oĩ la isocio hechicero, aipota oñehundi pe matrimonio, pe itrabajo, he'i, guatamína. Ha pe ko'ã tuichaháicha ndaje ko oñembo'e ha mba'e hikuái ha'e umíva religión. Cha la religión mba'éicha. Ah, qué bárbaro, cha. Ah, la ere he'i. Eh, che irũ. Jahechami, ha pe imba'e ja'e otra cosa. Borrachera he'i. Di, ndojerái voi el amigo, la amiga, cha. Héẽ, a la pinta oñeakompaña omenda ndemo'ãi la bebida alcohólica. Ojedestruíma, opáma chugui la ifamilia entéva ojedestruíma ha'e aĩ. Mba'épepa upéva ou la vicio aja, vicio vai. Héẽ, ha pévape ikatu taha'e ha'éva vicio hína. Héẽ, la vicio ko naiporãvéima la exageradamente ñandeperhudika, operhudikáma nde bolsillo, operhudikáma nde salud, operhudikáma la ne familia ha nde tu neresẽi upéi. No, upéva nde raháta la miércoles. No, nde barro. Eh, no, la nde'íri ápe aníke he'u, la Biblia ndoprohibíri ja'u la bebida, pero borrachera sí. O sea, ejevolve adicto al alcohol mba'e. Umíva ja ivaíma. Ka'u pelele eiko. Eh, no, upéva ja naiporãvéima, upéva ka'úpe ja emondorómagui. Ere'ỹama ere, eh, nde eñedominavéima, efaltáma respeto, eh, no, upépe ja pecado. He'úne algo moderadamente he'i hague voi teĩngo ojapilla chamigo la ojupíta o ndojupípa hína ha ojupi mboguévo nde ja efrenáma péro ojupipa riréta mba'éicha efrenavétama no hay caso a la pinta jahechami a la pinta pe ivaícha pe orgía Ha pévango oĩ persona hablando de vicio pe ohechaiteía pe pornografía. Ndaikatúi upea'ỹre ha entre dos, entre tres oko'íte ikuñáre ha mba'e, arriero con arriero jey, kuña con kuña jey, upépe oñemezclapa, che mbói salíaicha oñetrenzapa ojohe, guákala he'i Socorro che ha. Aĩ vai, água la ñane pensamiento mba'eichaite oenvenenáta oĩ aja. Ha la ãcha todo el día oikóngo pensamiento envenenado. Upévare oĩngo oĩ hína péva pecado apytépe hína lo mitã. Violación de la ley oĩ hína péva. Ãicha oikóva, ã carnal. Ã la he'íva ku mba'evete la Ñandejára. No. Japu rei, pórke péicha oiko, outa chupekuéra. Ha péicha omanóramo, tata rendýpe lo que No, la asadito ojapajeréi hína pe parrilla ári ko vyrorei hína. Ha chiũ, pururũ, chiũrĩ hykúta upépe. Mateo 10:28 na No, che amigo. Avei, moõta jey borrachera, orgía y cosas semejantes, he'i. A esta, de la cual les advierto, como ya le hice antes, que los que hacen tales cosas no heredarán el reino de Elohim. Iñachĩrũ. La péicha oikóva ko'ã mba'e opractica porque ko'ã pecado, obra de la carne, ha la he'íva ku la ndorekóiva la espiritualidad, ha la ndoikuaaséiva mba'eve la Torá, la Biblia, la Escritura, No, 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 ha consejo porã nohenduséi la palabra de Yahweh umía, no, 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 ha'e ndoikuaaséi mba'eve, ha'e oikóta péicha, héẽ. Entonces he'i ko'ã carnal, ha oĩta hundido, ha ndaijái la reino, ha ni hendýta tata che compañero, hendýta, ndaha'éi ne kasõ revínte la okáita, ekaipajéta completo, che epururũta, héẽ, así es que, héẽ. Péva ku pe ikyrakue ho'arõguáicha tata mbytépe hína pe asadito ejapo jave hína, upéicha nande rykúta ha upépe epaléntota upépe hína. Hembe katu hepa peve péva iachĩu hendy ha'etéma. Upéi katu ñande jaikéma moõivo ñaime hína ko'ág̃a. No aclaramos upéva, oĩmbai aleepaitémango. Envidia, homicidio, borrachera, no explicapaitémango. Sí, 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 sí. Antes yvate tales cosas no heredarán el reino de Elohim, he'i chami. Muy claro y muy concreto, upépe ja ha'ete veráma. Oĩetéma. Avena japyta pe obra de la carne, a la violación de la ley hína, a la oviola la ley, la mandamiento kuéra hína. Hechápa hína la mandamiento umía jeviola mba'épa he'ise hína, mba'épa ogueru hína. Así es que ryke'ykuéra oiméramo peẽ ko'ã pejapo ko'ã mba'e hína, oiméramo alguno ikatu ñasẽ jareko iti tiempo, hay oportunidad, oĩ oportunidad ikatu ñesẽ ko'ã ko mba'e, no, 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 noĩriti sentenciado, nde ikatu ecambia la ne sentencia, la ne sentencia ndaha'éiti final, porque he'i porã nde ave nde ko'ãicha reiko ha nderehejáirõ nandejamo'ãi la reino-pe. Nde rykúta che amigo. Ko'ág̃a oĩ ko'ã maldición oguerúta nde ndojevolea porãmo'ãi nde mba'evete voi, ojevolea vai oñepyrũma hína. Entonces eheja mante eñearrepenti mante ejure mante ã perdón Yahweh-pe, ita'ýra Yahshua rérape taneperdonáta nde johéi pe huguýpe, ha errenunsia, ere arrenunsiáta che. Oiméramo eĩ ko'ã algún pecado ja'e akuépe, alguna violación de la ley angete janombra akue en obra carnales-pe, nde eréta, bueno, che pe ahejáta, ko tediagui añeirõta ikóntrape, Yahweh che ayudamína. Ha upépe mitã tyeraku ñande reja, upépe ita maldiciones oso, oñepyrũta ojevolea porã nde, opa odependétama nde rehe. Arrepentimiento he'ise upévagui, embyasy ejevy la rejapo vai haguére, eviola haguére la léi, ejure perdón Ñandejára Yahwépe, ha ita'ýra omano haguére ha oñuhẽ haguére huguy, ha upe huguýpe nde ejejohéita ha nde epytáta limpio. Héẽ, entonces nde reaceptáma arã péva ko nuevo tiempo de vida en Yahshua HaMashiach, nde ko'águi ere, bueno, che ahendúta la escritura, che añepyrũta añembo'e, aora, añepyrũta alee la Biblia, añepyrũta ahendu ko'ã predicaciones, pero ko'ã che ja ndajapovéima. Che ayudamína, ame nde celoso vaietei, nde celosa vaitei, ame nde ou nde a veces ja ejahéi vaiséma ne familia, bueno, ejure perdón Yahwépe, ha ere chupe toipe'a ndehegui upéva pe upe pe demonio'i upéva, tomboeve ndehegui okápe en el nombre de Yahshua, ha nde voi errenuncia, arrenunciáta celo-pe ere oĩ, che aiko porãse, entonces jarrenuncia, ja'e Ñandejára rovake hína la ivaíva jajapóva, Oiméramo oĩ adulterio-pe, renuncio al adulterio ere oĩ, ahejáma che en el nombre de Yahshua HaMashiach. Fornicación-pe, renuncio a la fornicación, borrachera, renuncio a la borrachera. Pleitiro, pleiteco, plei, mba'éicha tio? Pleitero, pleiteco Ay, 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 renuncio eréma oĩ, en el nombre de Yahshua HaMashiach. Emañamína umi mba'e pecado vai. Ha emaña los diez mandamientos, Éxodo capítulo Éxodo capítulo 20, desde versículo 3 al 17 na emaña, ha emañami ñande kóa ko este Gálatas capítulo 5, versículo 19 al 21, ha ekompara umía umi pecado apytépe. Ha emañami ahí mba'e pe Levítico capítulo 11 emañami ahí, ha ejapo peteĩ análisis. Ha retopáta upépe mba'épa la mba'épa la rekambiarã, mba'épa la re'úva hína nembohasy oiko ha mba'épa la rejapóva orúva nde tyeraku. Ha eñarrepentínte ág̃a ha ekambia la nde vida. Héẽ, iñepyrũ eguata la he'iháicha ñande la palabra. Ha jave oñe'ẽháicha ñande, ha upépe ja oñepyrũ ojevolea porãmbaite nde. Oĩetéma ryke'y, oĩma, si. Oime upéicha oñahõi ñamog̃uahẽ jaha ojapýpe ñane rembiapo ko aragua péva ha'éva hína ka'ay ha. Torado mitã, fuerza, bendiciones, ánimo, jajotopáta vokoietente, shalom, bendiciones.